zar, zeén niki añára nizor koumor bútottu nizor koume munafekor alamot yían de asé propaganda gorídde, iínolla bóli añáráre añára fana ói zargói, añáráre añára dóngco ói zargói de yían dahá zar. Toi ehón hálot óilde de asé hondilla bóli hoitó sailé, ze kessú hotábattir de asé social mediar mazé hoódde asé kessú báiyainde, iín ki sóiyi né gollot aijjó nozanír. Toi ziíne sóiyi óile ók, gollot óile ók, hoódde asé, ítara hontorfóttu hóbor iín faiyé honóba, ARSAr bútore zimmadar bodoillé, ARSAr kanun lari félaiyé, héen-teén hoódde iín, iín sóiyi né gollot hoói nofaríl. Lekin engoitte óitte zodi añárar zibá niki uggúa cótti, bol tagot cótti banaílam fura koume, zibá Arakan Rohingya Salvation Army, yuniforme, matár thupiye, bút zutaiye, átiyare, háñse firone, sairó mikkáttu barík, alhamdulillah. Bormar zalem militeri dhoóñra de héndilla uggúa cótticali mujahid party de asé Rohingyattún nami mochúr ói uiththé de ibáre de asé dóngco goríbolla bóli fudún munafek fakkár de dahá zar. Héndilla nogoijjó báiyain, yían golloti gorór. Tuáñra zodi e mujahid party ibáre komzur gorí félaiyó de óito gile hálot ki óibo fura Rohingya zatir? Mog bagiye de Arkan hoóde yíanor hánda hánda gorí loi féler. Añárattú mariyaré de asé honódilla añárar koumot táibar de hétto zaga óile basai rakíbolla añáráre añárattú mojbutor sáte de asé sokto gorí táibolla aró añárattú giya ana bona foredde. ARSA tonzimor modé fóse, male, samane, íbar modé pawar bará foredde, tagot bana foredde. Asé de íbaré dóngco goríbolla, laantán goríbolla ze kucíc ín gorér hodún báiyainde social mediar modé propaganda gorédde iín. Iín bilkúl tuáñra gollot gorór, iín bicí de asé cúndor nogorór. Zodiyó mani ki añárar mujahid party ibá zodi tuáñra endilla laantán gorí félaiyó de óile, Mog hondilla áñcibó? Moge ki hoibó? Hoóde tuáñra añárálloi nofaríba, tuáñra party banaiyó adde báñgi félaiyó de soó nofaríba de, tolla hán gorí Mog kúci óibo? Mogoré kúci kiyólla gorí dó tuáñra? Añárattú de asé mani ki Mog ibále Arkanor zobinor modé de asé mani boli kéla ibá de asé kélaiyaré dúile túile óiyaré de asé hone naingó saá foribó. Hone naingó fare, hone ziti fare, yían añárattú hámaká saá foribó. Añára zodi añáráre añára endilla gorí félaidde óile, báñgi súri félaidde óile, Mogóttu de hone añárálloi boli kéla noforibó, Mog boli nokélaiyaré de asé ziti zaibói de dahá zar. Iín hásilot añárar hóraf óiye de hétolla hén buzá zar. Toi hétolla báiyain, social mediar modé ze báiyainde óiyan óiyan abas dór, iínoré meérbani gorí tuáñra galoré sóoli félo, zubanoré héfazot goró. ARSAr torfóttu molhozi elan ki aiyé soó, tará zodi tonzimor kanun lari félaiyé de óile tará zanaibó, koumor, fura koumor mesej dibó, abas dibó tará. Tuáñra ekká boddac kiyólla nogorór? Ar zodi honó kanun nólaré de óile, age zendilla accíl héndilla zodi asé de óito gile, toi cúndor ena asé. Toi añára onora de asé tarár bútore hudún fítena fozzár lagai diyaré zodi endilla gorí de óile, kaferoré añára mouka dil fánor, zalemoré añára mouka dil fánor. Mog ókkole áñcibó, Mog kettali goríbou, Mog kúci óibou. Añára tonzimoré zodi añára báñgi felaidde óile, Arkanor bútore zodi ze kessú, Arkanor bútore añárar zedún Rohingya koum asé, iínoré óre ki hálot aibóu, ki mosibot aibóu, tuáñra zano né? Moge taráre rakíbo né? Moris sura dóil gorí de asé, sair oñle dóri hoñcoli gorác mari mari hái felaibóu. Zodi Rohingyattu uggúa fathi no tákde óile Arkanor zobinor modé. Tuáñra golloti no goijjó, fathi ibáre dile duppa de héndilla ham no goijjó, ARSA tonzim ibáre hámica kúcit rakíbolla beggúne de asé kúcic goró. Jane, male, modote, rotor modot, zubanor modot, thiañ foicár modot, hár mikkár modot diyaré de asé, tarár kúcit rakó, tarár kúcit modot rakó, perecán no goijjó. Ocánti Rohingya koumottú ettefak óiyaré de asé, sairó mikkáttu ham gorá foribóu. Ziíne niki international part or modé ham gorédde asé Rohingya lidar ókkol, hítarattú yó mojbutir sáte ham gorá foribóu, ziíne niki añárar uore óiye de zulum, añáráre zulum goijjé de Bormar zalem government adde, híyar baade Mog bagiye. Iínor report ól de asé fura duniyair de asé adalot ókkolor modé tulí dóribolla bóli kucíc gorér, añára Ruáingar ziín niki lidar de asé, Thungkin adde Nesulinge bicí kucíc gorér, yar age nogoillé ehón gorédde dahá zar. Toi ehón tará zehón niki de asé Mog bagir ekkán kes de asé ICC, ICJ foijjonto, Argentina foijjonto foóñsaibolla kucíc gorér, Mog bagi ókkole zani faijjé. Mog bagi hoódde ehón Arkanor mazé zedún niki hoódde Ruáinga asé, ítarare táito nodiyum. Hoódde tarár hoódde lidar ókkole hoódde añárálla bisar diyé dé étolla. Héngori ar Mog bagi ókkol gorom ói giyé goi. Ruáingar uore de asé ehón zai zulum bec barái felaibó dé dahá zar. Toi Moge zulum gorédde óile, añára zulumor abas ín tuli nofaridde óile, dec bidece añára ín zanai nofaridde óile, Mogottú zulum goitte asan ói zargói. Héndilla asan ófan goríyaré Moge yar age ferot bazi ókkol bicí goijjé. Ruáingare mariyaré no mare héngor, Ruáingare de asé agottú agottú bidiyo fudún loiyaré de asé Moge añáráre hefazot gorér, Moge añáráre sóoler héngoiyaré bidiyo ekkán lo, yar baade manúic mari féle, héndilla héndilla ferot bazi ókkol goijjé. Toi ín beggún Moge nathok goijjé dé, Mog bagi nathok goijjé dé, ín sábut óiye. Te ehón duniyar baár kule zehón niki zani giyé goi, Ruáingar lidar zetará asé, ítara ínor report banaiyaré dorhás tuli di félaiyé. Toi Mog bagir uore de asé terrorist hísabe dhoóñr ekkán sáñza aibó dé étolla bóli Moge dhoóñrai giyói. Te étolla Moge hoódde ki Arkanor mazé ziín Ruáingare Ruáinga nohoileyó Bangali asé hoóde, itaráre hoóde añára norakíyum, itaráre táito nodiyum, itaráre mari félaiyum, fúrai félaiyum héngoi, decóttu neelai di félaiyum héngoi, tará zibá niki giya ókkol ekcén loór. Te étolla bóli iínoré rukíbolla bóli, Mog bagi loi mukabela goríbolla bóli, Arkanor zobinor mazé yó Ruáingattún fous loiyaré male samane doromora ói tíya foribó. Ar de asé international part or mazé ziín niki Ruáingar lidar activist ókkole ham gorér, taráre yó de asé zeddúr faro eddúr tuáñra de asé giya ókkol do, solla mocora ókkol do. Iín sokto giya goríyaré de asé gorá foribó ham iínoré. Na ettefaki gorí, na foroitta gorí, endilla gorí nogoríba. Ze báiye ze hammán gorér, híyanor mazé tuáñra bút do, híyanor mazé tuáñra sát do. Ze báiye ende internationalor part or mazé ham gorér Ruáingar activist ókkol, hítarare tuáñra hóraf nohoibá e thaimor mazé, taráre bála bóli hoiyaré, taráre solla mocora, taráre de asé buddí, bud biyassa tarár loi goró. Zehón ekkán huá foribó, taráre hoó, keén gorá foribó, hondilla gorá foribó. Taráre tuáñra solla mocora do. Ar Arkanor zobinor bútore zibá mujahid party asé, Arkan Rohingya Salvation Army, itaráre yó tuáñra dile duppa de endilla hotá nohoiyó. Taráre yó de asé biyaggúne miliyaré jane male modot goró, fous bará foribó. Mog bagi loi hámaká sokto larái gorí juab diya foribó, noóito gile Ruáinga koumoré Arkanor zobinor mazé Mog bagiye nosár. Táito nodibó. Arkanor zobinot túra gorí manúic asé dé, iínoré táito nodibó dé dahá zar. Manúic iín lussán gorí félaibó Mog bagiye. Hétolla bóli manúic híinoré basaibólla bóli ziíne internationalor part or mazé ham gorér, hítara yó duniyairé hámaká zana foribó dé hísabe zanar. Kiyólla Mog bagiye zulum bicí gorér, bicí goijjé yó, aró goríbar asé, gorát asé yó. Hétolla iín añárattún zanaiyóre raká foribó fura duniyairé. Te híyar baade Arkanor zobinor mazé ziín niki manúic asé, iínoré basaibólla yó añárattú fousor zorurot, añárattú añárar militarir zorurot, Ruáingar militari ARSA zorurot. Hétolla ARSA hoóde íbaré tuáñra kodor goró, izzot goró, naforot nogoijjó, tarár dile duppa de héndilla hotá nohoiyó. Híin hoónor zoriya Mog hoóde íba ziti zaibógoi, Ruáinga hoóde íba mithí zaibógoi, héndilla nogoijjó. Ruáinga yó ziti táibolla Mog mithí zaibó illa bóli beggúne e de asé ekcén híbar mazé tíyo. Hétolla báiyain, mor báiyain, buzí faijjó bóli acá gorómor. Ehónor ottór mazé bicí buzíbar hotá, ulda cída buzíyaré, gollot buzíyaré, nizor koumor ham gorí asé dé iínoré tuáñra borbad nodiyó. Moidanot ham gorí dé ítararé yó tuáñra borbad nodiyó. Ziín internationalor part or mazé asé Ruáinga koumolla abas tulér, taráre yó tuáñra borbad nodiyó. Beggúnoré laibó Ruáingattún. Moidanot ham gorí dé ítararé laibó, duniyar decór baár kúla ham gorí dé ítararé yó laibó. Honíkkáre nolaibó dé endilla behazor honíkká nái, beggúnoré laibó, kintu beggún ettefak, unity, solla mocorar sáte goríyaré de asé, Ruáingar ham Ruáingattú kuitta foribó, Ruáingar ham sáha nar ói giyói. Dola gorá foribó iín. Añárattú hodún manúic mori giyé goi, hodún manúic sáha nar ói giyé goi. Toi añára dec Las ói giyé goi, akiri ói giyé goi, tura gorí manúic asé de, ino taba maille azi zaibo de, edún asé de Arkanor zobinot. Toi añára baáre aigiyé de, inottú hámaka decót zano foribó né? Naki dec sára boniyaré endilla táki ónde zindigi bór? Endilla táki dóile añárar honó kodor nái, añárar honó izzot nái. Buzá foribó onorattún. Endilla gorí ek báiyoré ek báiye gáñca gáñci gorí, faáta faáti gorí, gal mari mari táile, duccóna ducmoni gorí gorí táile, hók ó no faiyum, azadi ó no faiyum, dec ó no faiyum, decót zaiyó no faijjum. Lawaric boni kutta kuñiror moot foñte geça óibo añárar. Hétolla buli héndilla no fán, izzotor sáte moot ó fán beggúnor. Arkanor zobinor mazé kobor ó fán beggúnor. Héndilla gorí